Hai, isu thoibi. Atheng basida nang bu kadai chake haribano. Hayo hayo. Isu bu kaidorage. Pupu, ayum yam chaningi pupu. Ayum ta chaluge pupu. Hai, madu yadi. Aikhoigi khundane hauji changba yadi. Aikhoina khunda changlubadane. Isugi laibakna karam tawni haiba khangba ngamba natte. Ni phatta sigduna aikhoise. Yum kai leitaba mafam marang khangdaba hek oihillabani. Isuna karigi kablibano. Pupu leiri basidi. Isu thobigidi pupu leiri basidi. Pupu, ay mama bu yamuningi pupu. Ha ha. Ay mama nungsi pupu.